Читіген театрның артисттері сағамғы туста уғаа маң чоохтанчалар. Олар алындағы программаларын хатабох сағысха киріп, аалдағы чоннаң тоғазарға тимненчелер. Кӧп хати сценаа сығарылған спектакльлар пастағы кӧріске най-ниик ойналарға киректер. Че сынында андағ нимес. Аннаңар театрның чайаачылары полған на кизекке нандырығлығ айтчалар. Уламох сцена кӧп чыллар пир салған артисттерге устарын турыстығ кӧзіт пирерге киректелче. Иди Эльмира Аманбаева 30 чылҷа мында істен салған. Килер айда ол сценада тигілек 50 чазын таныхтир. Піс пу Чуғынҷы хағырығдаң, ниме, одырғабыс карантинде, ниме, чарым чыл сых полбаабыс, ам чарытханда, ам тоғынып пастапчабыс аалларҷа. Анда клубтар азыл парғаннар. Клубтар прай чабых полған, піске чарабас полған сығарға. Ам школаларда азыл парғанда, клубтар азыл парғанда, ам піс тоғынарға пастапчабыс, ӧрінчебіс аның ӱчӱн. Читіген театрның музыка пӧлиинің устағҷызы Олег Чебодаев Тоғылах чазын пу айда толдыр салған. Ол позының алнында сах андағох нандырығлығ пӧгін турғысча. Хызылларның сарыннарына чарылған программазын наачылабызары. Олардың сарыннары піди мында пасхарахса, я, піди, ниме, хастарның алай ба, ниме, сағайларның, я, шор чонның, я, кӧглері кӧмес пасха, а пу хызылларның, мин сағынчам, кӧмес тасхы турча. Олар пасхали сарнапчалар, аннаңар тіллері дее олардың, ниме, мындағ, мин сағынчам, кӧмес пасха, аннаңар піс пу, ниме, пу программаны итіп, я, ам хызыл тілін ӱгреніп, анда сӧстернең, анда тузаланып, я, піс пу, сағынчабыс, пу, ниме, арғаттығ, ниме, программаны пазыбызыбыс, ам читіре идібізібіс, анаң, ниме, чонға сығарыбыс. Іди драма пӧлиинің чайаачылары гастрольлерін 17-19 февральдаң пастирға пӧгінчетселер, айланыс чайаачы ӧме чоннаң апрель айдаңар тоғазар. Чыл айы тоозылғанҷа Читігеннің артисттері Алтай, Ағбан пилтірі паза Асхыс аймаандағы кӧрігҷілерге пис ойын турғыс пирерлер. Альберт Кулумаев, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.